guys, ketemu lagi sama Tondu Channel nih. Hari ini gue mau nyobain bihun dari gue masih kecil sampai sekarang masih eksis meskipun banyak yang menyainginya. Apa itu? Super bihun. Ini enak banget nih. Gue dari kecil nih makan ini nih. Sampai sekarang masih ada. Kemarin gue ke supermarket lihat ini ada. Gue cobain sekarang ya, kita review ya, oke? Come on, kita masak. Ayo guys, lupa gue. Tadi gue udah telepon sama bini gue, cobain makan mukbang hari ini, kita cobain 5 bungkus ya. Oke, siap guys? Nih, udah jadi nih. Tadi lagi gue masak, gue lupa. Gue lihat cara masaknya, ternyata ada metode baru katanya. Dia mirip kayak pop mie. Jadi dia bisa bihunnya masukin dulu ke mangkok, lalu kita jadiin air, lalu airnya bisa dimasukin ke mangkok itu, tungguin beberapa menit, jadi mirip kayak pop mie. Tapi kenapa nggak dibikin popnya aja ya sekalian ya, diseduh gitu ya guys. Bihunnya guys, sambil nunggu dingin, aku mau ngucapin nih Bro Hansen kemarin sakit DB sampai dirawat, cepat sembuh ya bro. Sama Bro Andi kemarin kayaknya kayak enak badan, cepat sembuh ya semuanya ya. Kita mukbang lagi ya, yuk kita makan yuk. Pakai garpu gitu. Tapi bumbunya beda sama yang lain loh guys. Cobain aja deh. Supir berbihun. Coba. Bumbunya sih ada bawang dikit-dikit, tapi enak. Biasa kalau kita masak ini kan seperti ini, gimana? Panasnya,
nggak ada yang gede sih kan. Ini zaman gua SD makan mie ini, bihun. Nah, zaman SD sampai sekarang masih eksis. Sampai dia kalau nggak salah dapat top brand 2 kali. Tapi gue jarang lihat di rumah dulu nasi bihun. Gilanya gua masaknya kuahnya atau banyak ya, biar bumbunya lebih enak terasa. Soalnya bihunnya kan biar air. Sampai mau habis pun masih panas guys.
you. Have a nice day.